Sezayaphi na lezo ntombi zezolo ebezidishazela emagcekeni akomkhulu, iqolo linyofu, isibunu simkhexe? Sezayaphi na? Ubuyele emuva mbijana khonapha kulokunye osingakuzwanga. Okwentombi laphana isithe khwici. Buyelela khonaphana. Entombini asisebenzisanga kuhle. Hayi. Uqalisele entombini. Ngivumele mthakazi kaNdaba ngibuyele. Lesi sidawu ngesamaqhawe kaMzilikazi. Dede nawe gwala nthini. Lesi sidawu ngesamaqhawe kaMzilikazi amashobana namantethe laba. Ngivumeleni mthwakazi kaNdaba ngithethe, ngithunuke, ngithuke. Siyavuma. Siyavuma. Sengibheke emva ngeso lokudala. Sengilibona izolo lithabalala ngeso lenkumbulo. Sezayaphi na lezo ntombi zezolo ebezidishazela emagcekeni akomkhulu? Sezayaphi na lezo ntombi zezolo ebezingqusha zigqishalaza zigqishazela emagcekeni akomkhulu, iqolo linyofu, isibuno sinye? Lawo makhekhe ezolo ukuwathola edale labafana kuncindwa isindwayi emadabukavusa empondo zankomo, ubufica izalokazi lamantombazana kuncindwa isiyayi wezwe lomkhuluwa. Aseyaphi na lawo mahosana ayesiya enjelele eyocela izulu, abethi ebuya lithululeke izulu ngezifula la ngezifudlana? Wenkunzi yenkugama mntakababa, lithini na lelo hubo lenu elaluculwa yinsukamini lidlule eTransvaal ligudla iMoseha, elalithi sasingabesilo, sasingabesilo sokosokhumalo ethu, inkosi uMzilikazi kaMashobana kaMangethe kala? Okhatshwe ngezinyawo ezimfishazanyana, abakhule ngezimfishazanyana ezimuqulwana, ubantu abantu bandi iminyaka neminyaka, inyanga abathi ifile kanti ithwasile uZulu, ithwase ngonyaka nakampeyana, unyama yentini owalukuhle umlenzi kwabulawayo, untshuntshuntshi labantwana kandaba elikhona evele ngoba usemdibini, owalukuhle umlenze kwabulawayo, ebhidela umnyama ngamlomo, ethethwe ngezinyebe zamadoda, umfushane wakithi onjobokazi nyathelwa kanti ezabade ziyanyathela, ezabade ulanga liphume endlebeni yendlovu, ulanga liphume kwasa isilimela sibikelana, umhluzi wezingwe lesingwenyama, umnkalankala ehamba lukeke emzini kababa, yadla inkomo zamabala, umzaca umnyama wakithi owatshaya izinkomo, watshaya amadoda, awuhamba ngamkhonto, wahamba nganjuku, tshani bude kusemakhalikhaza, uyathi mhlaba utshayo uyethe nemintsha imbaba lexoka zematsheni zayibonakala ibinda mthwakazi, inkosi ayiqele.